Napasakamot kan 9th Infantry Battalion ang sarong anti-personnel mine o APM, wire na may battery, mga bulong, asin man iba-ibang subversibo, asin personal na kagamitan matapos na makainkwentro anday mababa sa 15 miyembro kang Komite Larangan Guerrilla 1, Sub-Regional Committee 1 sa Barangay Santa Cruz, Jose Panganiban, Camarines Norte, maagahon kan nakaaging Hulyo 8. Sigun sa tagapagtaram kang 9th ID Philippine Army na si Captain Frank Roldan, nagdurar nin 10 minutos ang ribayan nin putok sa nasambit na engkwentro. Maswerte man na mayo na nalugadan sa lado kang gobyerno asin sibilyan. Mantampadagos pampigaaram kung may nalugadan na miyembro kan rebeldeng grupo. Sa parehong aldaw mantang nagkukondusir nin security patrol ang 81st Infantry Battalion sa Barangay Patalonan, Ragay, Camarines Sur, sarong M16 rifleman ang nadiskubre kan nasabing tropa. Of course, ito ay bunga ng aktibong pakikipag-ugnayan ng mga residente doon sa lugar na nagpapaabot ng impormasyon tungkol doon sa presensya nga ng mga di kilalang armadong grupo doon sa kanilang lugar dahil siguro dahil na rin sa takot na maaring idulot sa kanila or doon sa mga peligro maaring maidulot sa kanila kung magkakaroon ng enkwentro doon sa lugar na malapit sa kanilang tinutuluyan. Mientras tanto, sa Sorsogon, Hulyo 6 kan makaengkwentro man kan 22nd Infantry Battalion anday mababa sa 10 miyembro kan KLG, SRC3 kan Bicol Regional Party Committee sa Sitio Sabang, Barangay Calpi, Bulan. Kung sa ina-recover man kang puwersa kang gobyerno ang duwang improvised explosive devices o IED, 5 magazines, mga wires asin mga personal na kagamitan. Sigun sa tagapagtaram, mayo mananalugadan sa lado kang gobyerno, mayo mananadamay na sibilyan. Mantampadagos man na pigaaram kung may nalugadan sa hanay kang rebeldeng grupo na tulos na nagdurulag matapos ang engkwentro. Kung titingnan natin may napaka-busy ng ating tropa dyan sa sitwasyon sa Mayon ngayon. Kaya nakikita natin na ito'y pagkakataon din para sa mga NPA para balikan yung kanilang mga dating kinukutahan, balikan yung dating nilang mga hinihingan ng mga extortion money. Kaya nagpapakita silang muli. Pero hindi naman natin ito pinahintulutan sapagkat sa tulong ng taong bayan tuloy-tuloy pa rin ang ating operasyon, ang ating mga combat operation sa kabila ng mga efforts na sinasagawa natin sa pagtulong sa mga apektado ng Bulkang Mayon. Katakod kaini, asigurasyon ka 9th Infantry Spear Division, Philippine Army, asin Joint Task Force Bicolandia o JTFB na sa ibong kan mga naitatalang engkwentro, mantinidong matuninong ang bilog na rehiyon. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.